Suahlannak a tumpi 30. Zihmui rimthaw urnak biakṭheng. Zihmui rimthaw urnak ah lawithing in biakṭheng nan don pei, don khat sau, don khat kau, a tung a vang a can aw ih don hnih sangmi a si pei. Thingzum nan bunmi pawl cu biakṭheng thawn an peh aw thluh pei. A par le a kil pali le thingzum bunmi pawl cu sui in nan khuh thluh pei ih a kilveng cu sui in nan kap pei. A phunnak zawifung pawl kaihtu ah sui kual pahnih nan tuah pei ih a zim hnuai a sirlam pahnih ah nan bun pei. Hi zawifung pawl cu lawithing in nan tuah pei ih sui in nan kulh pei. Sin a neimi thukam kuang hmai ih a thlai awmi puanzarh ih hmaiah biakṭheng cu nan ret pei. Cutawkah ka lo tong hai ding a si. Aaron in meivangmi a zoh tikah a cuih biakṭheng parah zingtinte in zihmui rimthaw a ur pei. Zanlam ih meivangmi a thleng tik khalah zihmui rimthaw cu a ur pei. Hi zihmui rimthaw nan pekmi cu sankhat hnu sankhat cat loin nan tuah ringring pei. Hi biakṭheng parah thlekter lo ding ih khammi zihmui siseh, mei-ur thawinak ih hmangmi ṭilva le thawinak ih hmangmi rawl tla siseh, nan ret lo pei ih inmi thawinak ih hmangmi tidai khal nan burh lo pei. Kum khat ah voikhat Aaron in thingzum bunmi pawl ih parah sual ngaidamnak hrangah thawinak ih hmangmi sathi thawn a cuih biakṭheng cu a thianghlimter pei. Himi khal hi sankhat hnu sankhat tuah ringring ding a si pei. Bawipa hnenih pekmi a thianghlim zetmi biakṭheng a si ding, tiah a ti. Bawipa ih umnak puanthlam hrang ngunkhuai. Bawipa in Moses hnenah, Israel mi pawl miphun nan sir tikah Bawipa hnenah mi hmuahhmuah in nan nunnak tlennak man an pek cer pei. Ziangahtile miphun siar lai ah an hnen ih siatsuahnak a thleng lonak dingah a si. Miphun siarnak cazi sungih a telhmi hmuahhmuah in hmunthiang cuaihthlainak ih an khaihmi zat in an pek cer pei. Himi cu Bawipa hnenih thawinak a si bangtuk in mi kip in an pek thluh pei. Kum 20 le a tlunlam mi hmuahhmuah in miphun siarnak cazi sungih telcih an si hrangah hi paisa cu Bawipa ih hnenah an pek cer pei. Nan nunnak man Bawipa hnenih nan pek tikah milian le mifarah thleidannak um loin bangrep tein nan pek pei. Israel mi hnen in hi paisa cu nan khon pei ih keimah umnak puanthlam sungin hnaṭuannak ah nan hmang pei. Bawipa in Israel mi pawl cu a cing ringringnak dingah le nan nunnak hrangih pekmi ah hi paisa cu a si ding, tiah a ti. Kutke kholhnak darkeng. Bawipa in Moses hnenah, Kutke kholhnak ah kheng pakhat dar in nan tuah pei ih a tawdam khal dar in nan tuah pei. Pumkhawmnak thlam le mei-ur thawinak biakṭheng karlak ah a cuih darkheng cu nan ret pei ih a sungah tidai nan ret pei. Aaron le a fapa pawl in an kut le an ke kholhnak ah cuih ih tidai cu an hmang pei. Bawipa hnenih mei-ur thawinak pek dingah pumkhawmnak thlam sungih an lut tikah le puithiam hnaṭuan in biakṭheng an naih tikah hi tidai thawn an kholh awk a si ahcun an thi lo ding a si. An thi lonak dingah an kut le an ke pawl cu an kholh tengteng pei. Himi cu anmah le an tesinfa pawl tiangin a kumkhua in an thlun ringring dingmi daan a si, tiah a ti. Cawlhnak sariak le zihmui rimthaw. Bawipa in Moses hnenah, Zihmui phun ṭha bik pawl cingthling pawng 20, a rimhmuimi cinnamon thingtling pawng 10, a rimthawmi futi pawng 10, Lawi thingtling pawng 20, biakinn cuai kaihnak ih kaihmi fekfek le orif hriakkulh nga nan lak pei. Himi pawl cu zihmui rawi thiamtu ih rawimi bangin nan rawi pei ih culhnak ding hriak ah nan hmang pei. Cumi cu a thianghlimmi culhnak ding hriak a si pei. Hi hriak in keimah umnak puanthlam, thukam kuang, sangretnak cabuai le a thilri pawl, meisa vahnak fung le a thilri pawl, zihmui rimthaw urnak biakṭheng, mei-ur thawinak biakṭheng le a thilri hmuahhmuah le kutkholhnak kheng le a tawdam pawl cu nan culh ṭheh pei. Cubangtuk in thlam sung ih thilri pawl cu Pathian hrangah nan thianghlimter pei ih a thianghlim ngaingaimi thil zar ah an cang ding. Himi thilri pawl a daitu hmuahhmuah cu an thianghlim ve ding ih a zarhmi ah an cang ve ding a si. Cun Aaron le a fapa pawl cu hriak nan culh pei ih ka hrang ih puithiam an ṭuan theinak dingah nan thianghlimter pei. Cule Israel mi pawl hnenih, "Hi culhnak ding hriak thiang cu nan hrangah san khat hnu san khat a thianghlimmi siti a si ding. Mi menmen parah nan burh lo pei ih hi hriak thiang bangtuk in rimthawmi zihmui le hriak rawi in nan hmang lo pei. A thianghlimmi hriak a si bangtuk in a thiangmi a si tiin nan ruat pei. Hi hriak bangtuk tuah a cawngtu le puithiam sir lo midang par ih a hmangtu pohpoh cu a miphun sung ihsin hlon a si pei, tiin sim aw," tiah a ti. Zihmui rimthaw. Bawipa in Moses hnenah, "Zihmui rimthaw a phunphun, stakte, onika, galbanum le a cimmi frankinsten zihmui pawl ihsin a zarep ciar in la aw. Cu pawl cu zihmui tuah thiamtu pawl in an tuah vekin felte in rawi awla zihmui rimthaw ah tuah aw. Cumi cu ci thawn rawi awla thiangfai ding le thianghlim dingah alhter aw. A hrek cu a vut ṭha zet ih cang dingin deng awla a hrek cu ka lo tonnak ding hmun puanthlam sung ih thukam kuang hmaiah thawinak ah na hmang pei. Hi zihmui rimthaw cu a thianghlim zetmi ah na ruat pei. A cuih zihmui rimthaw bangtuk in nangmah hrangah tuah tahratin na hmang lo pei. Hi zihmui rimthaw cu Bawipa hnen ih pek ciami thil thianghlim a si kha na thei pei. Mi pakhatkhat in a cuih zihmui rimthaw bangtuk a tuah ih a hmang a si ahcun a miphun sung ihsin hlon tengteng a si pei," tiah a ti. Suahlannak a tumpi 30.